Nagaland aro Assam state duita majote dangor challenge ekta eta jai thaka toh war against drugs. Aro Nagaland laga DGP Robin Sharma para etu laga opor te clearly koise ki police department para drugs laga opor te war shuru hoise. Aro police department te kun kun drugs khai, nohole mudu khai, nohole illegal substance use kure, nijor surrender kuribo lage, aro on a given time rehab te nijor jabo lage, aro life change kuribo lage koina ami khan huni paise. Aro etu laga opor te DCP Dimapur para bi koise ki taikhan department te etu laga opor te information dise, police khan kun kun biya saman khan, bostu khan khai ase, etu opor te taikhan nijor ahi kena voluntary naam likhibi aro taikhan rehab te jai kena change kuribi koa bi huni pai ase. Hoile bi Nagaland state bhitor te aro Assam state bhitor te drugs laga fight iman dangor chula time te youth life bishi biya hua dikhi pai ase. Ami khan Laurijan Police Patrol Post, Karbi Anglong Outpost te ase, apuni khan dikhi pai ase. Yate officers khan bishi strict para check kura ami khan dikhi pai ase. Yate gari khan sabi, Nagaland para aha gari khan, taikhan checking kura toh dorja sob te checking kuri ase. Aro taikhan yate drug substance khan hoile bi, ki ki hoile bi, taikhan bisari ase. Apuni khan dikhi pai ase, police personnels khan para dorja tak te thik thak check kuri ase. To etu Nagaland police para bi enika kuri ase na nai? Assam police khan dikhi pai ase, more than four five constables khan deploy kurina any suspicious vehicles khan, taikhan substance alag alag thuri kena ase na nai koina check kuri ase. So Assam police khan para toh bishi seriously etu laga drugs opor te ami khan checking kura ami khan dikhi pai ase. Officers khan bi thik thak deploy kurina taikhan yate ekta location ekta ase, tate passengers khan bag thuri kena thakile bi taikhan olai kena check kuri ase. Aro officers khan para engine tak khuli kena taikhan sa ami khan dikhi pai ase. So that shows that Assam government aro Assam police khan toh etu drugs laga opor te bishi seriously taikhan checking kura dikhi pai ase. So the other question is, Nagaland te bi Nagaland police khan para etu laga opor te enika checking kuri ase na nai? To ami khan sob jani ase drugs tu kut para ase. Drugs tu Burma side, Thailand side para aha ami khan huni pai ase. To etu nishina Nagaland government para bi aro Nagaland police para bi enika strictly check kuri ase na nai, etu khobor ekta ase. To ahibi ami khan taikhan checking kinika chuli aro taikhan kinika gari khan ke rukhai ase, etu khan olop ami khan sai sabo. To etia apuni khan dikhi paise, Dillai Gate area phane Assam police khan kiman seriously check kuri ase, aro ami khan ke camera te toh kobo para nai, hoile bi officer para off camera koise ki taikhan checking kura homoi te ek hapta aro 15 din majote etu Nagaland New Dillai Check Gate area phane para aha time te gari bishi te taikhan etu sunflower drugs khan toh dhuri koina huni paise, aro etu police para koise ki etu bishi bhag consignment toh Myanmar phane para aha laga ase koise. To Nagaland police para etu laga matters te strictly war on drugs, war against drugs declare kurise koile ami khan New Field Check Gate area te thaka aro yate Dillai Gate area te thaka khan bi checking toh intensified kuri kena jabo na nai? Nohole juntu Nagaland phane para ahi ase koise etu Assam police para, aro tate toh drugs dhuri ase. To Nagaland outpost khan te bi etu gari khan, private vehicles khan heavily check kuri ase na nai? Etu ekta janibo mon jai ase. Aro Nagaland te etu drugs laga opor te etu jang dangor toh shuru kuri na fight khelibo koile police khan bi hobi, civil societies khan bi hobi, mili kena Assam police khan toh kiman kara para checking kuri ase. Gari tool box, bonnet sob khuli kena taikhan sob check kuri ase. Aro taikhan every 1 week, 15 days majote taikhan drugs khan toh dhuri ase koise. Hoi, taikhan allegations toh dia nai, hoile taikhan koa toh gari toh Nagaland side phane para aha laga gari te bishi dhuri ase koise. To To check gate khan to aru bi olop strict kurina manu bishi deploy kurina outpost te checking to shuru kurile kinika. Aro etu ekla nohoi, churches khan bi etu khan laga related te seminar, awareness khan create kuri ase na nai? Young lives khan bishi drugs laga addiction te giri ase. Nagaland te bi etu laga opor te jang tu shuru kurina kam tu fight kurina jabo koile police ekla para naparibo. Hoile bi sob right thinking citizen para etu laga opor te fight kuribo lage. Apuni khan dikhi paise Assam police khan kiman kara para tai khan checking kuri ase. Nagaland te bi police para bi olop effort dibo aru civil societies khan bi etu laga opor te olop sincere kurina jaile bhal hobo naki kurina koi di ase. Etia karne imani. For more updates apuni khan sai thakibi Global Window.